Dicen que un pueblo empieza a olvidarse a sí mismo cuando deja de reconocer su propia voz. En Juján, el lenguaje montubio había sido durante generaciones un puente invisible entre la gente y su identidad. Con la llegada de la modernidad, ese puente comenzó a agrietarse. Autos veloces, pantallas brillantes, voces de otros mundos. Este cuento nace de ese quiebre, de esa inquietud que surge cuando un niño deja de decir ñaña y prefiere bro. Voces del Río es la historia de un pueblo que escucha cómo su manera de nombrar el mundo se va diluyendo. Es también un recordatorio de que la identidad no siempre desaparece de golpe, a veces se desvanece despacio. Pero mientras existan quienes aún recuerden, el río, como la memoria, seguirá repitiéndolas para que no se extingan del todo. Dicen que un pueblo empieza a olvidarse a sí mismo cuando deja de reconocer su propia voz. En Juján, el lenguaje montubio había sido durante generaciones un puente invisible entre la gente y su identidad. Con la llegada de la modernidad, ese puente comenzó a agrietarse. Autos veloces, pantallas brillantes, voces de otros mundos. Este cuento nace de ese quiebre, de esa inquietud que surge cuando un niño deja de decir ñaña y prefiere bro. Voces del Río es la historia de un pueblo que escucha cómo su manera de nombrar el mundo se va diluyendo. Es también un recordatorio de que la identidad no siempre desaparece de golpe, a veces se desvanece despacio. Pero mientras existan quienes aún recuerden, el río, como la memoria, seguirá repitiéndolas para que no se extingan del todo. En Juján, donde el río conversa con los cañaverales, las palabras siempre tuvieron alma. No eran solo sonidos, eran semillas. Eso lo sabía cualquiera que hubiera crecido escuchando cuentos montubios bajo la sombra de un madero negro. Pero nadie lo sabía tan hondo como doña Mercedes. Decía que el idioma de su gente era como el río. Si deja de fluir, ñaño, se seca. Cuando un río se seca, se van las historias, las risas que un día se reflejaron en su superficie. Cada mañana, doña Mercedes enseñaba a los niños las palabras que había aprendido de sus abuelos. Ñaña, bemijo, chuya, achachay. Ñaña, explicaba ella, es como decir hermanita del alma. No necesita sangre, necesita cariño. ¿Y si no la digo?, preguntó Lucía. Pues no pasa nada malo, solo que el alma se queda sin una forma de abrazar. Muchos años antes de que los jóvenes dijeran bro y cool, doña Mercedes era solo Meche, una niña flaca, de trenzas apretadas y ojos como semillas de tamarindo. Vivía con su abuela Domitila, una mujer morena como la tierra después de la lluvia, que hablaba despacio, porque según ella, las palabras mijas, si se dicen rápido, no alcanzan a sembrarse. Una tarde, mientras pelaban naranjas bajo el guayabo, Domitila le dijo: «Mire, Mechita, esta palabra es para guardar en el pecho, ñaña». La vieja sonrió sin dientes. «Ñaña, es para cuando usted quiere que otra mujer sepa que usted la siente cerquita». Fue la primera vez que Mercedes sintió que una palabra le hacía cosquillas en el corazón. Una madrugada, Meche acompañó a su abuelo Eusebio a revisar las trampas de camarón. El frío era tan agudo que el río parecía recién afilado. ¡Achai!, soltó el viejo, frotándose los brazos. La niña lo observó, fascinada. Significa qué frío, pero dicho con el alma, pues. No es solo temperatura, es el susto del cuerpo y la risa del espíritu cuando el aire nos muerde. Mercedes lo imitó, achachai. El abuelo rió con ese sonido grave que hacía temblar las hojas. La reunión del barrio estaba llena, con olor a café y lluvia. Doña Mercedes pidió la palabra. «Mire, vecinos, no vengo a prohibirles nada, solo quiero que entiendan algo. Cuando dejamos de decir ñaña, dejamos de ser familia». Un joven respondió: «Son solo palabras». «No, mi hijo», replicó ella, «las palabras son nuestro afecto». Doña Mercedes sintió un vacío en el pecho. No era solo el idioma, era el olvido del significado. Se sentó junto al río y susurró: «Río ñaño, tú no olvidas». Escribió: «Haz palabras que se pierden son parte de quienes fuimos». Enrolló el papel y lo lanzó al agua. La botella se alejó lentamente, como si el río la leyera. Los niños crecieron y se fueron. El pueblo, como todos los pueblos, se llenó de voces nuevas.
Unas eran bonitas, otras ajenas. Algunas sonaban como el canto del gallo, otras como el timbre de un celular. Pero los inviernos seguían siendo los mismos. Y cuando la lluvia caía fuerte y el río crecía, algunos juran escuchar entre las aguas una voz antigua, suave, casi como un rezo. Hay quienes dicen que es la botella golpeando las piedras, otros creen que es solo el viento. Pero los más viejos, los que aún dicen achachay cuando sopla brisa fría, saben la verdad. El idioma no solo vive en libros o en escuelas, vive en la forma en que un pueblo se entiende y se reconoce a sí mismo. Y cuando esas palabras se pierden, lo que se apaga no es solo el lenguaje, sino una... Somos un himno.